Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan untuk edisi kali ini kami akan membagikan tentang manfaat dari daun jarak untuk menyembuhkan batuk berdahak. Bagaimana kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu sehat serta selalu dilimpahi rezeki yang banyak dan berkah. Dan untuk Anda terutama yang baru saja bergabung dengan channel kami, saya minta dukungannya agar channel ini bisa terus berkembang. Caranya sangat mudah, hanya cukup menekan tombol subscribe serta tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering, maka dijamin Anda pasti tidak akan ketinggalan video-video terbaru dan menarik dari channel kami. Sahabat YouTube, daun jarak ini ternyata memiliki banyak sekali manfaat. Biasanya daun jarak ini hanya kita gunakan sebagai pagar hidup dan kita tanam di sekitar pekarangan kita. Namun, tahukah Anda bahwa ternyata manfaat daun jarak ini sangat banyak sekali untuk kesehatan kita, dan salah satu di antaranya adalah mengobati batuk berdahak. Batuk adalah merupakan penyakit yang ringan namun seringkali mengganggu aktivitas kita sehari-hari. Namun kita tidak boleh menganggap enteng jika batuk yang kita derita tidak kunjung sembuh, karena bisa jadi indikasi penyakit lainnya yang lebih serius dan juga tentu saja sangat mengganggu aktivitas kita. Jika Anda mengalami batuk berdahak, di sini saya ada resep herbal bagaimana cara menyembuhkan batuk berdahak Anda dengan bahan yang amat sangat mudah kita temui di sekitar kita, yang tentunya lebih ekonomis dan juga alami, yaitu dengan menggunakan daun jarak. Ambil saja 3 lembar daun jarak, kemudian Anda rebus bersama 2 gelas air. Lalu biarkan airnya menyusut sampai tersisa hanya tinggal 1 gelas saja. Setelah tersisa hanya tinggal 1 gelas saja, kemudian saring dan segera minum selagi masih hangat. Agar supaya batuk berdahak Anda cepat sembuh, Anda bisa meminum ramuan ini secara rutin sebanyak 3 gelas dalam 1 hari. Oke sahabat, sekian dulu info dari saya. Mudah-mudahan ini memberikan manfaat yang besar untuk kesehatan Anda. Jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, atau Anda juga bisa share video ini pada semua teman dan juga kerabat-kerabat Anda. Akhir kata saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda. Kita berjumpa kembali pada video untuk edisi selanjutnya yang tentunya lebih menarik dan juga lebih informatif. Terima kasih, sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.